Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean movie 2014 kuma kirelease How to Steal a Dog kiti chu ana sei kit tau hite. Hiche film a hi numei chapang khat te inko hin in anei lou jeh uva, mi hausa te uicha khat agu in, hiche uicha agu chu ajoh a in akichoh u ham ahilouleh ipi ti in ahin nei u ham ti chu ihin het ding u ahi. A film kipat a chun oja khat in classroom sunga school chapang ho ahil chu ahung kimu in, hichun oja nun school chapang ho koma, "Chapang ho, ilekha uva kona kahil chu nahet u hinam? Mihem hinkho a hin vangsetna boina tampi kitoh thei ahin, hiche ho chu haimil suhmil angai e. Hiche ho chu ihaimil isuhmil lou uva ahileh ihinkho man u nom thei mong mong ponte," tin ana sei tan ahi. Chupet tah in hiche film a dinga main role la ding Ji Seok kiti numei chapang nu anung langa atou chu ahung kimu tai. Hichun numei chapang nun alungthim a oja nu koma chun, "Nangin ipi dinga hitia hi nasei ham? Kei hinkho hi hel a chun nangin jong hah nasah ding ahi," tin ana sei tai. School akikhen jou uva numei chapang nu Ji Seok le aloinu Maria nu chun gari a ahung la lhon in, Ji Seok a in lang uva thah dinga chun Maria nu in gari chu ahin tol tan ahi. Maria nu in gari tol puma mi toh phone a akihou jeh a chun, lampi pama um traffic police khat in ana kham in, Maria nu koma chun hiti hin ana sei tai. "Nangin ipi dinga gari tol puma mi toh phone a nakihou ham? Hiche hi dan in aphal poi ti chu nahet lou hitam?" tin ana sei tan ahi. Hiche pettah chun numei chapang nu Ji Seok in Maria nu koma, "Henu, nangni jong hilai muna konin che lhon tan, kei jong kum inge kating, ka in lang u hilai pat in hin che tange," ati tai. Chuin aloinu Maria in Ji Seok koma, "Hilai muna kona na in u gamla hilou ham, ipi ti nache ding ham?" tia ahin doh a chun, Ji Seok in ahin donbut in, "Lunggim hih in, hilai muna pat a ka in u anai a nai ahi tabouve," atin, gari a kona chun ahung kumlha in ana che tan ahi. Chujouva Maria in anu koma, "Henu, traffic police pa toh chomkhat ana kihoulim lhon in, pam langa potdoh ta dinge," atin, gari a kona chun ahung kumlha tan. Aumdan chu Maria hin aloinu Ji Seok nung ana jui dan ahitai. Alangkhat a numei chapang nu Ji Seok anaopa bel hol a kichepna pah nga ahung na chun anaopa ana um tapon. Achuti phat in supermarket langa ahung in ahileh, supermarket na chun restaurant khat na neh thei test bol dinga akoi ho anaopa bel in aneh chu numei chapang nu Ji Seok in amu tai. Abanseh a restaurant khat na chun Soyoung kiti manager khat le numei khat atou bom chu ahung kimu lhon in, hichun Soyoung in hiche nu koma chun hiti hin ana sei tan ahi. "Nangin hiche restaurant a hi natong inge nati ahileh nachih thei jep angai e, ajeh chu hilai muna hung ho hi sumchoi ngan le mi hausa ngan ahiuvin, chukit jongle hilai muna na natoh natoh lou ding, aneipa ahung phat le kihebep ding ahi," tin ana sei tai. Chulai a kona ihet theiu chu ahileh, hiche nu hi amin Liz ahin, numei chapang nu Ji Seok anu chu ana hitan. Ama hi hilai muna natong dinga hung hidan ahi. Chupettah a restaurant a chun numei khat in uicha ahin kikei in ahung tan. Hiche nu chu Soyoung kitipan amu a chun ana bohkhup in, "Good morning," tin ana sei tai. Ipi dinga Soyoung in hitia chu abol ham iti ahileh, amanu chu hiche restaurant neinu chu ana hidan ahi. Amanu min chu ahileh Benny ahin, hichun Soyoung koma, "Hilai muna hung nu hi koi ham?" tin ana dong tai. Hichun Soyoung in Benny koma, "Amanu min hi Liz ahin, hilai muna natong dinga hung ahi," tia ahin sei chun, restaurant neinu Benny in hiti hin ahin sei kit tai. "Hilai muna hung nu hi lunglen lheh inte, hijeh a chun hiche restaurant a ana toh ding kanom tai," tin ana sei tan ahi. Chujouva Soyoung in Liz koma, "Hiche restaurant neinu Benny in hilai muna na natoh ding anom tai," tia ahin seipeh a chun Liz jong ana kipah lheh jeng tai. Alangkhat a numei chapang nu Ji Seok in van umna langa chun anaopa bel ana pui in, na themkhat ana tong lhon tan ahi. Aumdan chu hiche van hi Ji Seok te chenna in ahin, Chijeh a, a-ojanu uvin class alah pet uva genthei thu ana sei a chu, a-ojanu chunga ana lunghang kha ahitai. Hichun numei chapangnu Ji Seok in anaopa Bel koma, ipi dinga nang restaurant mun tampi a nagache a, nehthei tampi naganeh ham? Hilai muna um ho chun, eiho hi khutdo ihisah diu hi chu me tin anaopa koma chun ana seitan ahi. Anaopa Bel in a-unu ahin donbut in, he u, ipi dinga kaneh ham iti ahile, amahon test bol dinga eipeh u ahi bouve ahin ti a chun, a-unu Ji Seok in hiti hin ahin sei kit tai. Abana pat in, hiti chun um kit tahih in, min eiho hi khutdo dan a igel ding u ahi. Chukit jongle, kaloi ho koma hiche ven a ichen thu jong hi ka-im ahi tin ana sei kit tai. Ahivangin hiche pettah chun Ji Seok aloinu Maria ahungin, hiche a chun Ji Seok in aloinu Maria koma ajou jou chu ana seitan ahi. Golnu Maria, keihon in kakikhel ding phat uva, kavon ho hiche gari a hi kakihetdoh u ahi tin ana seitai. Hiche pettah chun Ben in gari sunga kona cup noodles ni ahin ladoh in a-unu koma, he u, hiche nehthei hi henun akoina ni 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 thum alhing tai, eiho in ahin tui suhsatna thei aumpon. Hiche chun ivel uva dukan um hoa hu tuisa kagalah ding ahi tin aseitan ahi. Anaopa Ben in hitia ahin sei chun Ji Soo alungnom mo in ana kap tan. Chujouva aloinu Maria koma chun hiti hin ana sei kit tai. Golnu Maria, nang koma kajou kasei ahi. Hiche gari hi keiho chenna in chu ahin, kagenthei val uva ahile, min keiho hi khutdo a igel ding u ahi. Hiche jeh chun, nangin jong kei hi nagolnu dan a nakikoppi nomlou maithei ahitai. Ahivangin Maria in aloinu Ji Soo koma, hiti tobang naloi chu kei kahipoi, aphatseh a ikikop ma ikihou jing ding ahibouve. Hitia Maria in ahin sei jouva chun promise jong ana kibol lhonin, alhase a ana kap Ji Soo jong abi tai. Hiche nijan a chun agari sung uva anu Alice in pizza asemin amani ucha ana nehsah lhon tan ahi. Hichun Ji Soo in anu koma, henu, na pizza sep hi kapa sep chu atui jep e tia ahin sei chun, anu Alice in hiti hin ahin sei tai. Avel vel a napa min pha hih in tia kana sei hitalou ham, napa min nahin phah kit. Tua hi ken natohna mun khat kanei ahitan. Hiche laiya lo kahin mu hoa hi in nomtah khat nakichoh ding u ahi. Hichun achapa Ben in anu koma, henu, in thah khat nakichoh ding u ahi nati chu sot lai peh ahitan. Tuhin lha li lha nga ache tai, ikichoh mong mong pouve tia ahin sei. Alice in ajah a chun alunggel anom mo tan ahi. Ajing nikhoa school akai nauva chun Maria in Ji Soo koma, kanu in ajou jou ahilou lou ahasei e ahin ti a chun, Ji Soo in jong aloinu Maria koma, keinu in jong ajou jou ahilou lou ahasei e ana ti lhon tai. Chujouva Ji Soo in, in thah khat kichoh tale kati val jenge, ahivangin in chohna dinga chun 3 million won angaicha e tin ana sei tan ahile. Hichun Ji Soo amasanga tou pasal chapang pan, Ji Soo, nathusei chu adih poi. In thah khat kichoh ding iti ahile, 5 million won angai e tin ahin sei tai. Hichepa thusei Ji Soo in ajah a chun atija lheh jeng tan ahi. Chujouva Ji Soo le aloinu Maria school maiya aum laitah lhon a chun, a-ojanu Ji Soo koma ahungin hiti hin ahung sei tai. Ji Soo, nang birthday ahung nai tan, eiho school a chapang hon birthday ahin nei teng uleh, amaho in a kiche a kimang ji ahin, chutobanga chu nangho in a kahung diu, iman ding u ahi tia asei a chun, Ji Soo in ima ana donbut tapoi. Ojanun ahin sei kit in, na in uva naman nom lou ahile, keiho in a jong iman thei u ahi, ahin ti tan ahile. Hiche jeh chun, Ji Soo in a-ojanu koma, Madam, keiho in joh a birthday mang u hite ahin ti a chun, aloinu Maria in, in jong neilou uva, hiche pizza van sunga chu ipi ti birthday kiman ding ham tin ana sei tai. Ji Soo in ahin donbut in, kanun in thah khat achoh vah ding ahitai tia ahin sei jouva chun, amani loicha jong in kijohna khat a chun ahung lhon tan ahi. Chuin Ji Soo in aloinu Maria koma, hiche in hi 500 won bou in akijoh e, hoi nasah am gaven tia adoh a chun, aloinu Maria in jong ahoi e tin ahin sei tai. 500 won a kijoh chu a square a kijoh ahin, Jisoo in hiche chu ana hetlou jeh a, in toh chun kijoh tha ana hisah kha ahi. Hichun Jisoo in injohnu koma, hiche laiya 500 won kijih hi nakheh theilou u hitam tia adoh a chun, in mun johnun square khat na 500 won a achoh ding dan a chun ana gelin, na inkote hin solin tin ana seitai. Achuti phatnin Jisoo akigelin, 500 won hi kalolhing ding, in hi kachoh ding ahi atitan. India sum a 500 won hi sum 30 bou ahi. Chujouva Alice in restaurant a na atoh laitah a chun achanu Jisoo ahungin, Alice achanu kimupia ahungna a chun, hiche restaurant a kanatoh nau von hi hoinam tin ana dongtai. Hichun Alice in achanu chu sum themkhat apen, in a von nen umho chu dhobi a gache inlang, gasop thengsah in tin ana seitan ahi. Chuin Jisoo in anu koma, Henu, 500 won nanei em tia adoh a chun, anu in, 500 won hi ijat ahi mongmong nahet hinam? Gangchelin chen lang, in langa um von nen ho chu soplha gangchelin tin ana soltai. Chujouva Jisoo anu von nen sopma agachena a chun, von asop laitah a, alunggel a chun 500 won bou ana um jing tan ahi. Jisoo in von asop jouva, pizza ne dinga chun akijohna a agache tan, pizza johpa koma, token themkhat kanei e, hiche ahin pizza neihin pen tin ana seitai. Hichun pizza johpan Jisoo koma, na token hi pizza nehna dingin alhingpoi tin ahin seitan ahi. Hiche pettah chun pizza kichoh ding hon ajohpa chu phone ahin bol tauvin, family pizza neihin seppeh uvin tia ahin sei chun, ajohpa hin hiche store a alekhauva chun R tin ana jihlut tai. Chuin Jisoo in pizza johpa koma, ipi dinga nang najou jouva nakichep ham, min family pizza tia nangin R najih chu regular pizza ahi. Akichoh hon family pizza aman ahin peh tengle, nangin hiche restaurant a hi regular pizza aman napeh lutna aval sese chu nakilah got hive tana. Hichun pizza johpan Jisoo koma, nang hi miching tah nahi bouve tia ahin sei jouva chun, pizza kijohna dustbin kikoina langa chun token hol dingin Jisoo ahung tai. Chuin khotdoh ho khat in token khat Jisoo chu ana pen, hiche pettah a chun akoma 500 won kijih khat jong ana mutan ahi. Achuti phatnin Jisoo in hiche lim chu ahin choiyin, aloinu Maria kom langa chun ahung tan, aloinu koma, hiche uicha amang hi iholdoh ahile 500 won kimu ding ahin, achuti phat le in jong kakichohdoh ding ahitai. Hichun amanin jong poster a kijih phone number chu acall lhonin, na uicha amang hi kaholdoh ding, 500 won neipeh ding ahi tia asei a chun, uicha aneipa chun hiti hin ahin donbut tai. Ka uicha amang chu kakimu tai tin ahin seitan ahi. Achuti phatnin Jisoo lungnom mo tah in inlang ahung kile tan ahile, agariu akikhamna jeh a chun ana um tapoi. Aumdan chu agariu no parking zone a akingah jeh a traffic police hon agariu chu ana pohmang u hidan ahitai. Hitichun amaho nucha thum police station a sum themkhat apeh uvin agariu chu ahin kile ladoh kit tauve. Hiche jouva Alice in gari ahin tol laitah a chun achanu Jisoo in hiti hin ahin seitai. Henu, eiho hinkho hi ipi ti ham, hitia hi iumpeh uva ahile igenthei dingu ahin, hijeh chun kanu Linte in a gacheng tau hite. Min eiho hi ija hih u jongle chenna ding inei u chu aphatai tin ana seitan ahi. Hichun Alice in achanu koma nangol hitam tia adoh a chun achanu Jisoo in ahin donbut in, Henu, kangol poi, angol chu nang nahi tin ahin sei kit tai. Chupet tah chun gari sunga a imu Ben chu ahung kithouvin anu le aunu koma angol chu nangni nahi hon e tin athah mut kit tan ahi. Chujouva Jisu alunggel anopmo jeh in gari a kona chun ahung kumlha tan. Amasang uva building sang khat chu aven, keiho inko jong itile hiti ho tobang in a hi kachen ding u hitam tin ana kigel tai. Ajing nikhoa school akainauva chun Jisu in aloinu Maria koma, einin uicha khat gu hitin, uicha chu aneiten ahin holmo tengle, amaho chu 500 won kapeh ding ahi tia poster hung kitah ding ahi. Achuti phat le poster chu ilah ding, aneiho koma na uichau hi kamutai tia igapeh phat le 500 won chu ihin peh dingu ahi. Chujouleh hiche sum a chu keiho in ding ichohdoh thei ding ahitai. Jason aloinu koma hitia asei a chun aloinun jong na idea ahoi e tin ana nom tan. Chomkhat jouva Jisoo te pizza van sunga um dinga chun amani jong ahung hon tan ahi. Chuin amanin jong gari sunga uicha chu ipi ti guh ding ham tin akigel hon tan. Notebook khat na chun How to Steal a Dog kiti tunia thusim isei u a film min chu ajih hon tai. Hichun Jason aloinu Maria koma uicha iguh ding ahileh rules dan li jih hite tin amanin jong dan chu ana koi hon tai. Dan khatna chu ahileh miho ho uicha gu pote, ajeh chu amaho ahou jeh uva a uichau aman teng athah akichoh kit thei uve. Dan nina a chun chapang ho uicha kivah gu po hite, ajeh chu a uicha kivah u aman ahileh chapang ho chu alungnom mo ding u ahi. Dan thumna a chu uicha neite tehse ho hiding. Dan lina a chu ahileh uicha kigu ding chu uicha nou hiding ahi. Hitia amani loicha akihoulim hun chu anaopa Ben in ana jah jeh in ama jong chu uicha gu ding lah a chun ana jaosah hon tan ahi. Hitia amaho thumin uicha guh ding tia akihoulim nau a plan u hi lolhing ei lolhing lou ham ti ihet nom uva ahileh part 2 ana ngah cheh u hite. Akibui jiji in thusim ho hi sao tahtah akisei thei pon, hijeh a chu part 1 part 2 tia hi ini khen ji ding u ahitai. Tunia How to Steal a Dog Part 1 Korean movie 2014 kuma kirelease ina sei u part 1 chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel um ahileh ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hite. Hitio tobang thusim ingai nom uva ahileh subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol u hite. Abana part 2 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin, hiche thusim hi jingkah na ngai ahileh jingkah pha, sun a na ngai ahileh sun pha, jan a na ngai ahileh mang pha.